Naga. Tayo. Joseph. Dalawang lalaki, isang babae. Asawa. Oo. Ano? 20 na.